Kitchingsi ada kemi kardom kadu kawe karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara doana panstami lapen pininali tumhana ke wan pila bangke Assam Forest Department ben kapiklang pon aware warsa ya putaksi nang wan piglo kon ana pus abikensis doma ke apply nang ji kuson ma last date komantuma la so details la bangke non nang litum la so video long si tek pon long ekpo jongsen alitum la so YouTube channel long nang ka homri mi lang pultega chingon pen subscribe ikon lapen video stamina litum share pon ikon tangne non patiek pen Assam Forest Department wareng WhatsApp putakle chethan polonang tangne non patiek pen chethan polonang Assam Forest Department Recruitment 2025 mate state level police recruitment board short form pen SLPRB putapupon ahin pen stamida official notification mate wareng WhatsApp farmanda kapiklang pondo lapen advertisement a number labang kenali tum labang so article lang wang pen stamit hek pon long ikchi lapen labang so advertisement publish pon labang ke labang so chiklo matela so chiklo 12 arnisi publish pon iglo la sining ke hang abang phi tum jong sinali tum jogdun ikji pulo te kadu kawe pendak 113 vacancies an kapik lang pondo la son dak driver constable lapen driver awering warsai labang ke under Assam Forest Department ahin pen lapen nali tum jong si jogdun ikji pulote class 10 le pass ta chok lapen class 10 pass puai fit staminali tum long driving license labang ke doneng ji labang so awreng warsai afan bangke lapen labang so awreng warsai ke apply online ke apply ke cheng ponji labang ke pini pen si cheng pon pol lapen last date labang ke morning 16 January 2026 and si last date lo Assam Forest Department awreng warsai 2026 labang so overview apu thakle non lang polona konat ben sila bang so awreng warsai kapik lang ma labang ke SLPRB hin ben sepak lang pon iklo mate state level police recruitment board hin pen kopia department lo pulotangte Assam Forest Department lo lapen apus amen koson lo pulotangte driver constable lapen driver apus to lapen apus vacancies bang ko ana farman sidak ke pipon ma pulote bang pharo sira bangkre thom aparman sidak pipon mate 113 apos vacancies pipon lo apen labang so awreng ward saipan kachar liang deng ko ansi kinang jima plotang te nalitum class 10 le pasanta nalitum labang so awreng ward saipan bangke jogdun long ikpo lapen labang so awreng ward sai koson si jogdun jima plotang te labang kinalitum online si jogdun nangpu lapen command tu ben si labang so awreng ward sai ki jok cheng po mate ka apply cheng ma plotang tila bang ke pini pini pen si cheng pon po pini ke 16 December 2025 lo lapen last date command tu ma plotang te morning la 16 January 2026 until last date lo lapen official website na litum la slprb assam.in labang so website long dam lo plotang te nang litum hoda pen stame advertisement alus tame nalitum download pon long ikpo nonili nalitum manang than pon ji labang ke labang so article hin bes nang than pachini pon ikpo labang so article lu long ko pps si labang so awreng warsai apartment ki topon ma lapen non than pon na vacancies details lapen salary structure kaduka wepen da vacancies ki pipon labang ke 113 vacancies an si pipon lo ladak pen hini ke thak pon dola ko PPC ke thak pon ma plotang te latani li nalitum hanang than pechini ponik po lapen nalitum la salary lapen post distribution la hai details jong silang ji plotang te nalitum official advertisement allu along nalitum lang ek long po lapen non bang ke nili driver constable driver awreng war sa along bang ko ana farman da ki pipon ma la so puthak lang polona driver constable kadu ka wepen dak bang proxy apartmento la bangke reserve for male candidates only salary lang namlo pulotangte 14,000 pen 70,000 analitum long ponikji grand pay dak plus dolang 5,600 analitum long ponik po lason thak dak driver apu safan bangke kadu ka wepen bang pharo sira bang trok apartment dak kethak kepi pondo lason thak pinso tum dak 74 an pipon lo apen arlo so atum apan 37 anda apusa vacancies thak ponik lo apen pay scale lang lo pulo tang te nalitum 14,000 pen
70,000 anang litum long pon exist salary labang ke grand pay sitamina litum ladak pen 5,200 plus anang litum long pon exist lapen nona bang ke nilina litum han eligibility criteria aputhak nang than pachini pon ikpo eligibility criteria labang ke nalitum details kachini ji apan hadak official notification along stami mention paniklo labang so oti official notification alo nili whatsapp group long stami share panikmo nali tum hodak pen stami download pen lang panik melo kali pulo tangti nili labang so article link stami labang so video comment box along pin igdet po nali tum bear pen official notification bangke labang so article hin pen stami nali tum download pon long ikpo lapen educational qualification pulotangte anlo pulotangte mate kacharli ang deng labang sower yang whatsapp ko anse kenang jima pulotangte nalitum class 10 labang ke pass nang po class 10 pass anta nalitum labang so over yang whatsapp bangke jogdun long ikpo lapen number 2 long ke tok pondo thula nalitum class 10 pass chot ta chokche nalitum long professional of qualification doneng je professional qualification bolte nalitum along driving license doneng je driving license tame lagbang ke only LMB le do chot pustame chokche nalitum long heavy mate HMB heavy motor vehicle pencheng lok nalitum MMB lahai stame nalitum license bangke lahai nangpo lahai lo pulotang tin nalitum labang so overeng war saipan bangke jogdun long ikpo gapen arta puthak langdam lo pulta arta ko anse nangjima pulotang tin nalitum alang litum calculation mbate arta la kalakha ponjila bangke 1 January 2026 labang so adet pen salang litum la h bangke lakha pon ikpo mate calculation pon ikpo lapen driver constable of bangke arta 18 to 25 arta atum bangke jogdun long ikpo lapen driver atum han bangke 18 pen 40 years atum mansi jogdun long ikchot po lapen arta la 18 to 25 wifis tame dak age relation kipi pondo thula SC ST plains ST hills atum afan 5 years an kipi pondo lason atada OBC atum han 3 years an lapen ex serviceman labang ke driver apus panan cholo alang le tuman dak additional 2 years an kipi pon do thulo lapen do thulang labang so over en war side details physical standard labang ke kopi pima polotangte nalitum Johnson labang so over en war side fan jog don lo polto dak physical standard test tame alang litum en ponik po lapen height bangke general OBC OBC atum pinso atum polotangte 162.5 cm anangji height bangke female atum pulote 154 cm ansinang po general OBC lapen MOBC SC category atum bangke lapen ST plains lapen ST hills atum bangke pinso atum pulotangte 160 cm na chokji lapen female atum pulote 152 cm anta alang litum pandak except ponik po height labang ajon kiding lalo lapen chest polte la aning sialang litum dak measurement pon po lapen labang ke arloso tumhan bang ke dak measurement pon pelo pinso tumhan dak male candidate only asi general OBC MOBC SC ST plus atuma pan bang ke normal dak 80 cm on nangji lapen ki ong nai lo 85 cm anse alang litum dak pen except ponik chot po lapen ST hills category atumhan pulotangte normally 78 cm lapen aki ong pulotangte 83 cm ansi alang litum dak except ponik chot po jo lalo lapen selection process ko pipima pulotangte alang litum dak katu ka wepen 110 an marks labang ke piponik po labang soang buang pen physical infinity test mate pet funds tame 40 marks physical standard test mate PST lapen medical examination of funds tame dak marks bang dak pipon pe lapen driving test skill test alang litum da endpoint ikpo labang ke 10 marks lo lapen written test labang ke dak 50 marks an alang litum pipon iklo kaduka wepen 100 multiple choice question mate MCQ labang so question seda pipon po nalitum hodak nalitum man hodak question bang ke long ikpo sitame answer sitame hodak duik type option nalitum hoda so optional long pen kolobang siki chokma labang ke nalitum hodak pido nang po mate talk do nang po lapen oral lapen viva fans tame dak 5 marks an kipi pondo lapen NCC white test minimum dak 5 marks an kipi pon dolo lapen so over en war saifan ka apply ji pulotang te nalitu official website SLPRB
assam.in labang so website long dam nang po da nang litum apply online pu duji holo sodim ber nang po la penali tum mobile number registration nang po registration ek det penali tum advertisement serial non akimi oda kapik lang pondo o la sikoloso awar engwar saya fansinali tum jogdon ikjima jongse driver constable la pen driver aphan polte la son ke tok doji driver constable and driver pu doji la sodim nali tum ber nang po la dak ber por ik det pen afi hada nali tum personal details qualification details driving license number lahai nali tum enter mate fill up thai nang po lapen lahai fill up tan thal te tum documents upload nang ji documents ka upload nang ji la bang ke upload passport size photo nang ji lapen signature nali tum sign la tai upload nang po age proof apa nali tum market lahai le pidun da chok lapen driving license lahai ta pinang po ka certificate lapen employment exchange do nang ji lahai upload thai pen afi nali tum lang pa me no verification pa me no nali tum ka fill up ka upload don choklim lo ma chok chima la jong se choklim lo plo tang te nali tum odak submit po option do exit nali tum submit po option number igon berik det pen afi la last final la bang kenali tum acknowledgement mate apply allo pula bang so receipt mate allo la nali tum long exit hola bang kenali tum download ik der non download ik pen nali tum mobile long save ik der non na pen important dates apot hang lang download pote official notification adet kapik lang pon la bang ki la sochiklo tarik krihini arni sipak lang pon iglo la pen online application ki cheng pon mate ka apply ki jok ki cheng pon la bang ki pini pensi cheng pon po 16 December 2025 pensi la pen last date to apply la bangke muning la January 16 2026 arni ansi last date lo nalitum la bang so article long wang pens tamida official notification details tamina nalitum dak pen long pon igji dak pen online apply a links tamina nalitum dak pen long pon ekpo kali pole nalitum whatsapp groups tami join ikme whatsapp group long tami nili details live bangke pipon ikpo nalitum hodak pen direct tami apply long fit po jalala la si video nalitum share ingon labang so rengo war saifan class 10 ane plus anta cho tami nalitum long driving license tunangji yung sa driving license sabi pulta nalitum labang so rengo war saifan mangke jogdun long edat po la si pinia video long bangke nilila ansa na than pachini ponik shot po la si do me thak me kaduk kawi carbitis 2.0 youtube channel long kilangara do ana fas tami nilin pen cardom